llenor, bardd, unigolyn oedd yng nghanol bwrlwm crefyddol a gwleidyddol yr ail ganrif ar 15, o sefydlu'r eglwys ymneilltuol gyntaf yng Nghymru yn Llanfaches i frwydro gweidlyd y rhyfeloedd cartref. Cynan Llwyd ydw i, a Eleni ni'n dathlu 400 mlynedd ers geni Morgan Llwyd. A dyma gyflwyniad fer i chi o hanes y dyn diddorol yma. Dwi'm yn siŵr lle i ddechrau gyda Morgan Llwyd, mae gymaint i ddweud. Ond am hwn i, y lle gorau i ddechrau yw yn y dechrau deg. Y meirionedd gynt ganwyd, yn Sir Ddinbych ymnewidiwyd, yn Sir Ymwythig mi wasanaethais, yn Sir Fynwy mi briodais. Geiriau Llwyd ei hun yw'r rheini, o'i gerdd hanes rhyw Gymro. Wneith y pennill yna ddim ennill unrhyw wobr yn yr Eisteddfod, ond mae'n cynnig rhyw fraslun i ni o'i fywyd. Y meirionedd gynt ganwyd. Michael D. Jones, Bendigeidfran, Glyn Wise. Mae yna lot o legends yn dod o meirionedd, a fe allwn ni ychwanegu enw Morgan Llwyd at y rhestr. Ganed Llwyd ymhlasti cynfal fawr ym mhlwyf Maentwrog. Mi oedd e'n posh, heb fod yn rhy posh. Mân uchelwr oedd ei dad, a oherwydd statws y teulu, byse Llwyd wedi cael ei fagu yn gwybod beth oedd beth yn y byd llenyddol. Roedd Huw Llwyd, ei ewythr neu ei datgu, pwy sy'n poeni am y manylion, yn fardd medrus. A gan ei fodau o deulu posh, ath ei Wrecsam i'r ysgol, ac yn Wrecsam, glywodd e dyn o'r enw Walter Cradog yn pregethu. Ym Sir Ddinbych ymnewidiwyd, ac wrth wrando ar Walter Cradog yn pregethu, dath Morgan Llwyd yn Cristion. A dyma fe yn disgrifio y profiad yna o ddod yn Cristion. O'r blaen, mi aglywais bregethau, ond nid oeddwn ni yn gwrando. Mi ddywedais wyddiau, ond nid oeddwn yn gweddio. Mi genais salmau, ond myd oedd fy nghalon. Mi sacramentais, ond ni welais gorff yr arglwydd. Mi ymddiddenais ac ddywedais lawer peth nid o'm calon mewn gwirionedd, nes i'r rhosyn darddu ynof. A dath y perthynas yma rhwng Llwyd a Cradog yn berthynas agos iawn, tad ysbrydol a mab ysbrydol, athro a disgybl, a dilynodd Llwyd Cradog i lanfau'r dyffryn tefeidiad yn Sir Ymwythig, sy'n arwain at linell nesa y pennill, yn Sir Ymwythig mi wasanaethais. Ac yng Nghastell Brompton Brian, cartre Sir Robert Harley, posho go iawn, mwynhaodd Llwyd, Cradog a Phewritaniaid arall Cymru noddfa a rhyddid a chyfle i gymdeithasu a cynllunio ei breuddwydion, sef sefydlu yr eglwys ymneilltuol gyntaf yng Nghymru. A sy'n syndod felly bod ni'n gweld Llwyd, Cradog a Phewritaniaid arall o Gymru i gyd yn bresennol yn gwasanaeth cyntaf eglwys Llanfaches yn 1639. Ac yn Llanfaches briododd e a Ann, sy'n dod ar bennill i ben yn Sir Fynwy mi briodais. Faint o amser stan ni? 2 munud. Reit. Ychydig iawn o
flynyddoedd, nath pobl Llanfaches gael i fwynhau rhyddid a heddwch cyn dechrau rhyfel cartre. Felly'n 23 mlwydd oed, mae Llwyd yn penderfynu cael gap year go iawn. Mae'n ymuno a fyddin y Senedd. Rhwng 1643 a 1646, ni'n gweld Morganog, Caerfaddon, Llundain, Caint, Gwlad yr Haf, Rhydychen, Sir Benfro. Ond wedyn ni yn 1647, mae'n penderfynu dod nôl i Gymru ac ymsefydlu a gweinidogaethu yn Wrecsam. Erbyn hyn, wrth gwrs, oedd y Senedd wedi ennill y dydd, oedd y brenin wedi colli ei ben, a mi oedd hyn i gyd yn arwydd o rywbeth mwy i Llwyd, sef fod ail ddyfodiad Iesu Grist yn y fantol. Ac oherwydd digwyddiadau gwleidyddol ei ddydd, ni'n gweld Llwyd yn mynd mwy a mwy i ffocysu ar ei weinidogaeth yng Nghymru. Ac yn 1653, ni'n gweld Llwyd yn cyhoeddi rhai o'i brif weithiau. Yn wir, rhai o brif weithiau llenyddiaeth Gymraeg. Yn 1653 felly, cyhoeddwyd Llythyr i'r Cymru Cariadus, Gwaedd yng Nghymru yn wyneb pob cydwybod, ac efallai un o'r gweithiau mwyaf disglair welodd yr iaith Gymraeg, Llyfr y Tri Aderyn. Ac yng Nghymru, gwasanaethodd Llwyd hyd ei farwolaeth yn 1659. Felly dyna hanes Rhyw Gymro i chi, Morgan Llwyd, a fi'n siŵr bydd yna gyfle pellach mewn sawl ffordd i chi ddod i wybod mwy am y dyn yma. Ond pam cofio, pam dathlu ei fywyd? Cynnig 3 peth. Yn gyntaf, mi oedd e'n Cristion oedd yng nghanol helyntion gwleidyddol ei oes. A ni'n gwybod yng nghanol yr helbilion ni'n rhan ohonyn nhw heddi, pa mor bwysig yw ei Gristnogion a'r eglwys fod yng nghanol y trafodaethau. Mi oedd e'n lenor creadigol yn defnyddio ei dawn naturiol i glodfori Duw. Ac yn olaf, be dwi'n gweld y mywyd Llwyd, ei weinidogaethau, a'i rhyddiaethau, a'i farddoniaethau, yw ei dyheadau i weld y Cymru yn dod i nabod mwy a mwy o gariad Duw, ond hefyd profi mwy a mwy o gariad Duw. A dyna i chi hanes Rhyw Gymro, Morgan Llwyd.